Blwyddyn yng Nghymru, A Year in Wales. Ionawr. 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 January. Ar y cyntaf o Ionawr, mae Cymru'n dathlu Caleneg. On the 1st of January, Wales celebrates Caleneg, the New Year celebration. Ar y pedwerydd ar ddeg o Ionawr, mae Cymru dathlu Hen Galan. On the 14th of January, Wales celebrates Hen Galan, the Old New Year. Ar y un ar bymtheg o Ionawr, mae Cymru yn dathlu Dydd Gwerthfawrogi y Wraig. On the 16th of January, Wales celebrates Dydd Gwerthfawrogi y Wraig, Appreciate a Dragon Day. Ar y pedwerydd ar hugain o Ionawr, mae Cymru'n dathlu Dydd Santes Dwynwen. On the 24th of January, Wales celebrates Dydd Santes Dwynwen, Saint Dwynwen Day.